En nuestro trabajo diario como profesionales de la salud es muy frecuente la toma de la presión arterial del paciente, pero no es tan común que la realicemos de forma manual. Con la gran cantidad de electromedicina que tenemos en nuestro día a día, puede que hayamos perdido en el cajón el fonendoscopio y el esfigmomanómetro, pero en muchas ocasiones los aparatos nos juegan una mala pasada y es necesario tomar la tensión de forma manual o no disponemos de la electromedicina necesaria. Con esta videoformación vamos a recordar los ruidos de Korotkov en la toma de la presión arterial, utilizando el brazo de tensión arterial de Mordan Simulator y Gaumar. En 1905, el médico ruso Nikolai Sergeyevich Korotkov descubrió los sonidos arteriales utilizando un fonendoscopio y un esfigmomanómetro, denominándolos ruidos de Korotkov. Vamos a ver cuáles son las fases del método de auscultación de Korotkov. Fase 1. El primer ruido al desinflar el manguito de la tensión. Nos indica la presión arterial sistólica. La fase 2. El ruido pierde intensidad, escuchándose un soplo. Fase 3. Se escucha un ruido suave. Fase 4. El ruido se va apagando progresivamente y por último la fase 5. Dejamos de escuchar el ruido y corresponde a la presión arterial diastólica. Tanto la fase 2 como la fase 3 no tienen importancia clínica. Espero que os haya gustado la videoformación de hoy y os sea de utilidad, y recordar, no debemos olvidar las técnicas manuales, nunca sabemos cuándo las vamos a necesitar. Nos vemos en la siguiente.